Lameɛna atan la JSK texṣer contre Qsenṭina. Amek? Tura, wagi d lfutbol, ah. Tura, oui, c'est déjà l'équipe-agi, c'est déjà nukli. Maɛlic, tura la nprépare nekkni le projet, la JSK, c'est préparer l'équipe dans 2 ans, 3 ans. Oui. Inchallah, maɛlic, tura aseggas-agi, ma, alḥemdulillah, ad newweḍ. JSK teskerker acḥal ayagi, 5 snin. Nekkni aseggas-agi aql-aneɣ bien. Oui. Crif Mellal ixdem aṭas, ṣṣeḥ, ixdem aṭas, aṭas n leḥwayeǧ i la JSK. Inchallah, qabel, s-nini les supporters tadukli kan, l'union kan. Vive Crif Mellal, ilaq ad netbeɛ le projet-agi-ines, d ayagi ad d-nini. Ṣaḥa fṭurkum. Ṣaḥit. Vive l'Algérie. Tanemmirt-ik a Ǧamal. Ṣaḥa. Merci.